kami banci kalimbubundu pe mehaga i bas jelma si nterem. Tapi adi bas kami, bas rate cede pe kam ndu labo kam kari ersada arihndu uga nge ning kami. Nandangi jelma si nterem pe anak beru kami. E maka mindo kami man bandu kerina anak beru kami. Sampati kami. Ula kam ertaktak nandangi kami. Erbenteng kibullah kami, pehagalah kami kalimbubundu anak beru kami. Aku pe sibar sebagai manca ngerana. Bujur. Sinihamati kami kam kerinana, sembuyak kami, bage pe kalimbubu kami, apai pe la kam erndobah. Enda pulung kita i bas ingan enda. Erkite-kiteken bapa nadingken kita i bas wari enda. Jadi, siajar-ajarenlah kita kalimbubu kami. Kami pe lanai boteh kami. Uga maka tengteng erban perdalan bapa enda erkiteken keadaan bagenda situasina. Jadi, kam kerina kalimbubu kami, apai pe kam la erndobah. Berekenndulah kata-kata ajar nandangi kami gelah banci erturus ukur kami ku pudi wari enda kalimbubu kami, gelahna kari bagi perdalan bapa pe banci erdalan alu mehuli, bagi uga kin si harapken kita kerinana kalimbubu kami. Jadi, kalimbubu kami, kami lanai bo beluh nuri-nuri nandangi kam erkiteken kelawes bapa enda. Tapi mindo kami man kam kerina kalimbubu kami. Berekenlah ajar nandangi kami, anakna kerina bapa enda gelah banci pagi seturus, erturus usur ukur kami, uga kin situhuna menghadapi kam pagi terus-terusna kai dahi-dahindu kerinana kalimbubu. Sebabna bapa enggo nadingken kami lanai lit pagi penungkuren kami man bana. Jadi, gundari ka berekenndu ka man kami, adi enggo lawes bapa, gelah banci pagi erturus ka ban kami dahinndu kam kalimbubu kami kerina. Endam kelawesenndu bapa, megogo kal ate kami kerina kami anakndu. Ajarindu kal kami rusur pagi, gelah banci pagi kai-kai dahinta, kai-kai dahin kalimbubuta, banci ka kami mesikap si kerina anak-anakndu, Bapa. Endam berekenlah ajar kari kerina man kami kalimbubu kami gelah banci ku pudi wari pegangen kami, lako ngalo-ngalo kam, sakna situasi enda situasi si la mengizinken i bas wari enda. Enda bujur kataken kami man kam kalimbubu kami. Berekenlah tetap ajar man kami gelah banci erturus kai dahi-dahinndu. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Amin. Perpulungen si erceda ate, ras perpulungen si nikelengi Tuhan. I jenda ngerana ka kami i bas sembuyak tah senina sepengalon. I jenda kami pe sengget begiken berita senina kami enda enggo idilo Dibata, nderbih erpagi-pagi seh berita man kami. E maka ning kami man kam, agi kami impal kami Rita. Tabah kam, adi enggo lawes senina kami enda. Ergegehi toto man Tuhan. Pindolah rusur gegeh man Tuhan, sebab bas Ia ngenca lit gegeh. Bage pe man kerina anak-anak pe, terlebih Rabun. Em nakku, nan rusur mamakndu. Adi jenda kam kin ras mamak denga. Perdateken nandendu bicara uga pe ningen, mamakndu e nge atena si rate ceda. Apai pe kita enda ceda nge ateta kerina, tapi mamakndu e nge atena si getemna. E makana persada kerina arihndu, anak kami, ras mamakndu kerina, ula kena rubat-rubat, lanai gia je bapakta rumah, gelah ia pe seh dalanna ku rumah Bapa i Surga. Jadi kami pe labo min beluh gedang ngerana. Hanya ning kami, Tuhan Dibatalah tetap si njayam kegelehenndu ras bereken pasu-pasu, gelah megegeh kam, sehat-sehat kam kerina, kami pe kerina sehat-sehat tadingken semua enda. Bage me ning kami sitik, nterem kami jenda cinder, perganci-ganci kami ngerana. Bujur. Perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen si erceda ate. Jadi, aku ngerana erkondangken si paribanen. Jadi, khusus kutujuken lebe man kaka, ka abang enggo sikap inganna. Adi menurut pengidah matangku sendiri, setiap wari kita ngerana masalah abang, labo kuakap lit kurang tambar kerna perbahanen kerina. Jadi, ersada arihndu ras anakta, bage pe ras abang kerina. Bas kai la pagi kerindu, ras-ras kita ndungisa arih-arih kita. Jadi, man rabun, bun, kuat nakku, kam gundari ganti bapa. Adi sungkunndu aku, adi banci, ras nandendu ka. Kai usaha si ban bapandu ras nandendu, gundari kam neruskenca ras nandendu. Gelah ula nandendu pe lola-lola usur, adi je kam, ia tetap tegar. Jadi, kai kapndu kurang nandendu nakku, enda me kepe. Perban lanai je bapa, lit kekurangen bas nandendu, enda harus kam siap. Harus kuat hadapi nandendu. Adi la kam beluh, sungkun kami. Enggo aku ban bagenda ka, bagenda, Pak. Jadi, kam pe harus kuat, pebelin-belin kempu kerina, ras bere-berendu kerina. Aku pe bage ngenca ngerana, bujur. Gundari khusus kutujuken man kaka kami Nande Jengok ras Rabun. I ja kam selama enda ngarak-ngarak abang enda, mulai kin ia sakit, dari awal prosesna HB-na turun, e maka periksa ku ginjal, jenari harus ia iangkat batuna, jenari katakenna ganas, harus diangkat ginjalna, je lenga sempat pe angkat ginjal ndai enggo drop ia terus. Jadi i bas proses selama enda kita cukup bergumul. Tambar kai nge enda deba, toto si uga nge enda deba. Enggo cukup kaka, enggo cukup Rabun nakku si lakoken kerina. Tambar si kai kin pe si ban. Dokter si uga pa pe si enggo si tamaken. La bias sada dokter ndai dua, la bias dua, telu, sampai lima dokter ndai nanganisa. Jadi, upayata selama enda kerina enggo maksimal. E maka gundari, ia enggo dung sikerajangenna, kita pe lanai ateta megogo. Selama enda ngandung kita rusur, ertoto kita, "Tuhan, sampati Tuhan. Sembuhkan Tuhan," ninta rusur. Enda lanai kita bage ertoto. Bujur Tuhan, enggo malem ia. Enggo malem atena. Uga kerna Raja Daud, sakit anakna, ngandung ia, la ia ridi-ridi. Mamakndu e pe selama enda rumah sakit ndai la ridi-ridi. Sebab la sempat seridi pe, sada menit pe la ia pang nadingkenca. La ku ridi-ridi nina. Jadi Raja Daud ndai pe bage la ia ridi-ridi, la ia man-man. Iguling-gulingna bana bas taneh e. Tapi bage anak Raja Daud ndai mate, kai si lakokenna? Bujur Tuhan, lanai bo banci anakku ndai pagi ndahi aku, tapi aku nge pagi ndahi ia. Bagenda me kita gundari. Abang enda lanai bo banci mulih ku kita. Tapi kita nge pagi reh ndahi ia. E maka mulai i bas wari si sendah, kita harus kuat, pesehat banta, bagi Raja Daud ndai, nca dung anakna ndai, gantina bajuna ridi ia, ersikap ia. Jadi enda sada penguatan man bandu, nande jengok ras rabun, maka kam kuat, abang enda ndigan pe lanai bo reh, tapi kita nge pagi reh ndahi ia. Mudah-mudahan kata enda banci jadi pergegeh man bandu, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si kelengeni Tuhan. I bas paksa enda pe kami erbelas i bas biak si Paribanen. Kaka, turang, beru Purba. I bas wari si rebih, turang. Enggo dung sikerajangen silih kami. I bas paksa enda aku erbelas i bas si Paribanen bas Sebayang mergana. Ningku, tabah kam, kaka, anak kami kerina, bebere kami. I bas wari si rebih enggo seh peraten Dibata ku tengah-tengah jabu enda. E maka nin kami, tegap kam, tegar kam i bas ngadapi kerina permasalahen enda. Tek kita, kai si ibahan Dibata enda, ngasup kapna kita ngalokenca. E maka nin kami, i bas wari jenda, ku lebe wari enda, persada-sada arihndu kerina. Ula kam si panjang penjuten, gelah ula bage, gelahna bage malem ate kami, malem ate kade-kadeta i bas penadingken silih kami, senina kami, Sebayang mergana. Jadi kami pe labo gedang erbelas, ciberem, bujur. Ikut ras puang ni puang kami Tarigan mergana, Perangin-angin ras temanna sendalanen kerina, i bas wari dua berngi, wari Minggu, anak berundu, anak beru menterindu, kalimbubu kami Sebayang mergana, enggo nehken padanna man Tuhan. E makana bas wari enda me iban acara nggalari utang adat man bandu kerina kalimbubu, teh gua gia penenahken kalimbubu kami, kam kerina puang kami, rikut kami ras anak beruna, teh bas la sempurna undangen, la metunggung undangen, tapi erdandanken situasi si gundari, kami sebagai anak beru i tengah jabu Sebayang mergana, sentabi mindo maaf man bandu kerina puang kami, gelahna bas kecedan ateta kerina pe, ula ka nambahi sangkut-sangkut ukurndu kerinana. E makana bas waktu enda kam mereken kata pedah, kata pergegeh man keluarga Sebayang mergana kerina, ngeranalah kam kerina bas panggongndu, gelahna banci pedas terapul megegeh keluarga Sebayang mergana. Ya ma, apai lebe bereken kami, mari ras kita gelah sibereken man puang kami enda gelahna enggo banci erbelas puang kami. Ya ma, mari bereken lebe corong enda man puang kami Milala. Ndi, kam mereken segelah. Mare, renda. Ya, man kam kalimbubu kami, ndi teguhndu gundari, rana kam. Ya, bujur, apa kita lebe ngerana, Bang, kam lebe. Ya, bujur bas kesempatan enda, janah pe Bapa Rabunen, Bapa Perenita enda, kami pe jenda sada kelompok kang enda ras ia i bas gereja enda. Janah kerina kami ermorah ate Jadi man bandu Rabun, tabah kam, sabar-sabar kam, kerina enda labo peratenta si jadi, tapi peraten Dibata nge enda jadi. Jadi aku pe labo gedang ngerana, kataku enda kata tambahan, bujur. Kepulungen bas paksa enda kami Purba mergana sah i bas berita kelah kami semua. Sebayang mergana. Bere-bere mamana. Berkat kam ngadap ku Tuhan, tading me rumah kempu ras anak kami. Morah kal ate kami, Sebayang mergana. Rikutken perbahanen kela kami Sebayang mergana, dem kal kemalemen ate i bas si la mana sedekah ka enda. Tapi bas rebih seh berita bas kelawesen kela kami. Sengget kami, kai nge dalanna maka banci bage, bage nina ukurku. Padahal selama enda kepeken lit ia i bas dempar pinakit. Jadi reh nina anakku Yahmin, "Kelandu sakit, Pa, operasi." Jadi si e lit kukataken tambar bana. Ai mis tuhu laksanakenna, mis buatna. Tapi la kami sangap lawes ia nadingken kita kerina. Rikutken ka situasi erbahan la metunggung. Kami pe kalimbubu lanai beluh pegedangsa ukur. E maka kam Sebayang mergana, anakku, anak sintua. Tedai rumah. Teban we. E maka kam, tabah kam anakku. Peter Sebayang mergana, terbeluh kam, gelah lanai teridah semua lanai rumah. Bas kekurangen kami kalimbubundu, ula ermorah-morah anakku. Bas litna kapndu kekurangen kami. Ula tama-tama ukurndu. Sada cakapndu ras kempu kerina, bage pe ras Sebayang mergana e kerina, gelah alu bage bas kelabeluhen kami selama enda, la teridah kami la beluh. Maka bagem bebere mamana, ate kami morah, mimambu liluh. Mejuah-juah kerina anakndu, mejuah-juah Sebayang mergana, ras biak anak kami, turang kami kerina, bagem toto i bas kami kalimbubu. Ate kami ceda enda megancih-gancih kami. Gancih kami ngenehken kata pengapul tengah-tengah jabu Sebayang mergana, terlebih-lebih man turang kami si beru Purba. Bas kelawesen silih kami enda turang, bandulah balang-balangna bas ukurndu. Adi kuorati ndai seninangku si jenda, silih enda ndekah me nina ndatken sada pinakit. Enggo cukup ia tambah rindu. Enggo cukup bandu pemeteh janah ukurndu lit, gunalah banci sehat Sebayang mergana. Tapi Dibata nge enda si ersura-sura, Ia merekenca tambar man silih kami Sebayang mergana. Enda adi morah, tuhu morah kal ateta. Tapi adi lawes kita ku kata Dibata, "Aku ula tangisindu," nina, "tangisilah bandu," nina. Nterem bebere kami, tadingken silih kami temanndu ari-ari, bage pe Sebayang mergana nterem kuda jenda. Enda me bandu salah sada pengganti silih kami si kembali ku Dibata. Bagem turang beru Purba ras bebere Sebayang mergana, tetap itumpak-tumpakndu beru Purba e. Maka teridah kal pagi bapanta silih kami tetap i rumah. Erpengarapen kami, janah toto kami pe man Tuhan, maka banci berekenNa gegeh ku tengah-tengah jabundu. Bagenda me sitik kata si kupeseh, nterem kami jenda, pegancih-gancih kami nehken kata pengapul ku tengah-tengahndu. Bujur. Aku pe kutambahi ka sitik anakku, Rita. Bage me anakku, tabah kam. Adi kerna perlawes kela kami anakku, la kap kin terambalti kita anakku. Adi kita usaha ngenca banci siban anakku. Tapi adi nina Dibata la bage perdalan anakku. Bage anakku. Kuat kal kam hadapisa si bagenda rupana. Maka pulung pagi kerna kempu e anakku. Ula pagi mbiar kempu e pe. Ndahi kam ku rumah enda dingandu kam usur. Bage me anakku. Kela kami. Enggo kam lawes anakku. Kami Purba mergana kal nge enda si kebenen anakku. Enggo tupak kal akap kami anakku. Bage me anakndu e pagi ule-ule. Ras kempundu e bage nindu kela mamina. Bage me rabun kempu nina. Kam kap enggo sambar bapandu nakku. Bai pagi i bas dahi-dahin kai pe nakku. Adi reh tenah lanai kam banci bagi si enggo e nakku. Adi enggo lanai rumah bapandu, nakku, kami pagi rusur teman mamakndu e, anakku. Anakku, anakku. La kal jine kusangka bage kam lepas nda berkate. La, mamina. Bagaimana aku? Nterem kal Sebayang mergana temanndu ari-ari. Si nupak-nupak kam, anakku. Ula kal kam pagi lupa rusur ersukuten man Sebayang mergana kerina. Maka ula bage atena mesui ngarak-ngarak kempu e kerina, anakku. Bagem Sebayang mergana kerina. Kami pagi rusur ngulih-ngulihisa. Ntah permenndu ntah pe agindu, anak kami si beru Karo enda. Ula kal kam pagi rusur matah kata, ntah i ja kal gia kekurangen anak kami. Bage anakku, usur pagi ulih-ulihi mamak kene. Ajenga, nen rusur ayo mamak ndai, nakku. Ola ngerenca atena, nakku, penadingken bapa ndai. Ula, enggo puas kau ndu nambari sandai, nakku. Enggo, nakku. Enggo, nakku. Ya, Tan, apai denga, Tan? Tetap kita ngataken bujur man Tuhan Dibata. Banci perdalanen peradaten abang enda pe banci denga sidalanken. Perlebe sentabi aku man kam, kalimbubu kami, terus ku puang kalimbubu kami, mama, mami. Mindo maaf kal aku man bandu kalimbubu kami. Ntah i ja kap kurangndu, kurang kami, i bas penenahken kami kam. Enda pe labo mekarus kami, mama, mami. Bagem kalimbubu kami. Bage-bage denga kenca beluh kami ngadep-ngadep kam, jenari ku pudi kari ajar-ajarindu kami. I jenda pe kuturiken ateku sitik kerna abangku enda. Bapakku, abangku. Tempa menyesal aku nyuruh kam ertambar, abang. Reh kam ku kuta. La kusangka enggo kam pucat, abang, sengget kal aku. Ayo kita kasih yang terbaik buat abang. Jangan gara-gara gak ada uang abang gak diobati, ningku man kaka. Bawa kami seh ku Kabanjahe, ku dilo ertambar jenari dat turinna. Bage, Bang. Terakhir hari Senin kita ngerana, lanai kutahan, Bang. Bage, Rabun. Lala, anakku. Tatap bibindu, anakku. Lanai kutuk diriku man. Bagem kaka. Kutengah sanga kita video call pe, pekena-kenandu kal. Gelah ula mbiar agi kue atendu kaka. Enggo menter kenitku, la kuarap ka kal adi kuta. Selamat jalan, Abang, bapangku. Rate ceda, tek kita, Tuhan e tetap ngenupak-nupak kegeluhenta. Jadi bage me kaka, adi soal kematen, e labo persoalan si luar biasa. Biasa. Sebab kerina nge kita la banci la menghadapi kematen. Jadi bage me kaka, baleng-balengi ukurndu. Sebab lit kata Tuhan ngatakenca, "Aku kap si mereken kegeluhen ras mpekeke kalak si mate. Ise tek man bangKu, nggeluh me aminna ia enggo mate," nina. Jadi enda me arapen kami man kam kaka kami ras bebere kami, makana i bas kematen enda kita nadingken doni nge ngenca, tapi lit nge kegeluhen si ibereken Tuhan man kalak si tek. Lit kegeluhen. Tuhan Yesus enggo bereken bukti lit kegeluhen man kalak si enggo mate, alu ncidahken diriNa i datas deleng teridah Musa ras Elia. Si enggo mate ribuan tahun, tapi icidahkenNa menghibur murid-muridNa. Bage me kita selaku kalak erkiniteken. Nggeluhlah kita bas kiniteken, bage. Enggo idah kami kekelengenndu nandangi abang kami enda, uga kam ngadep-ngadepisa, uga kam merawatsa nambari ia. E tugasta, e tanggung jawab. Enggo lakokenndu ngedung. Seleban e bagin Tuhan bage. Ulih kap Tuhan ras ia. E maka man kam kaka kami, tetap kam ertoto, erpengendes man Tuhan. Lah kuasa Tuhan si mbere gegeh penghiburen man bandu, si mbere hikmat man bandu, uga ka kam banci mpekena-kena bebere kami e. Mpekena-kena bebere kami, alu ia pe tetap banci nggeluh i bas si mehuli. Jadi enda me arapen kami makana ula bene ukurndu, ya. Tetap nggeluh bagi kalak si erkiniteken bage. Sebab amin mate pe kita nggeluh denga pagi. Kerina kalak si erkiniteken, raduken bapanta Abraham, bapa kalak erkiniteken nggeluh kerinana, ipersada, ipejumpa pagi kerinana. Maka beleng-belengi ukurndu. Kataken jumpa i surga, i rumah si isikapken Dibata kita pagi, nindu man abang kami enda. Jadi enda me, man kam bebere kami pe tetap, ya, semangatindu mamakta, gelahna ula ia teraolah, tapi bere semangat gelah tutuhu ia banci tempat terhibur, banci pe ia teneng i bas ndalani kegeluhen enda. Jadi, aku pe sitik enda ngasup aku nuriken kata enda, apai ka kita banci si nambahisa. I bas kalimbubundu erkondangken Purba mergana, kami pe jenda turut erceda ate i bas kelawesen abang pe tah silih kami. Piga-piga wari si enggo lewat, abang ras kakak reh ku rumah, emkapken konsultasi sebelum ia operasi. Jadi kami pe jenda labo isangka kami bahwa abang enda banci bagenda jadina. Makana kami pe tuhu-tuhu seh kal cedana ate kami. E makana man kam Rabun bage pe Cengok. Beluh-beluhlah kam ngelemi kakak turang kami, gelah ia pe mis pagi terapul, kelengilah ula pagi kai nina ilokkenndu. Jadi kami pe labo gedang ngerana, kami jenda kalimbubundu. Tuhu-tuhu erceda ate kal nandangi kelawesen silih bage pe abang kami. Kami labo gedang ngerana, bujur ras mejuah-juah ka kita si tadingkenna. Bujur. Ya. Ya, perpulungen si mera-mera ate, perpulungen si nini Tuhan. Silih Sebayang mergana. Uga nge ningku man turang beru Purba e, silih. Bagem silih, man katandu man turangndu ras beberendu, bage nge nini silih. Bagem turang, jande enggo ngerana turangndu ndai. Peraten Dibata ka si jadi turang. E maka sabar kam turang. Kam pe turangndu ertoto, gelah kam pe lampas terapul turang. I ja idah kami silih enda enggo irawatndu, enggo payo akap, basa akap kami turang. E maka bagem Rabun, bere mamana. Ja pe kam tading nakku, usur komunikasi ras turang kami mamakndu. Gelah banci kelawesen silih kami, Sebayang mergana, mamakndu pe terhibur bebere. Bage pe jengok enda ras bebere kami. Usur kam ku rumah mamakndu enda bebere. Gelah banci mamakndu nese-nese sitik udah gembun pagi bas tadingken silih kami. E bagem silih, selamat jalan seh kam ku taneh Dibata. Aku pe labo beluh ngerana, apa nari kita? Enggo. Ya, enggo dage kam Purba mergana, enggo de ras pemerenndu sendalanenndu kerina. Ya, mah, enda ja kalimbubuta Milala enda, enda. Ya, mari, ndi, ndai enggo meter belas lebe man bandu, erkiteken, ya. Situasi. Alo Muhammad, perbab tenah la erpudun, la lit tenah sakit. Bagem nakku beru Purba, sabar nakku, enda enggo seh peratenna ras Dibata. Dibata ngenca ngasup ngapuli kita. Jadi, tetap kam erpengendes man Dibata. Bage kam pe kempu usur arak-arakndu nande-nande anakku, ihibur kam ngenca banci ngibur si mamakndu. Jadi kami pe kerina kalimbubundu Milala mergana turut erceda ate. Nakku, semua tadingken dolatndu nakku nandangi kempu ras anak kerinana, gelah min banci jenda ipakeken guna kegeluhen si rasa lalap. Aku pe labo beluh gedang ngerana, si barem i bas kami nari, kalimbubundu Milala mergana. Bujur. Si erceda ate, enda ngerana aku sitik kal man bandu. Karo Jojo, gia enggo lawes turangku ngadap Dibata, ula kal tangkelindu. Sebabna enggo me enda seh kai perbahanenndu, ku ja nina, ku je enda ikut-ikutndu. Cukup sabar kal kam ngadapi turangku Sebayang mergana. Enggo seh kal kapndu latihna Karo Jojo. E maka erpengendeslah kam man Dibata, gelah Dibata kal ngapulisa si tuhu-tuhuna ku bas pusuhndu peratenndu. Ula kam lupa ertoto, sabapna Dibata ngenca si ngasup ngapuli pusuhndu, Karo Jojo. Bage pe ningku man anakku Rabun, bage pe ras Sonia. Terbeluh kam ngerana anakku, duana man nandendu beru Karo. Ntah i ja gia pagi ukurna si la pas kapna nandangi kam duana anakku. Alemilah pusuhna, gelah malem kel atena, gelah ula teridah Sebayang mergana. Lanai je nakku. E makana, ula kal kam lupa ertoto nakku, bage pe kam sengok. Alemi kal pusuh nande berundu beru Karo nakku. Terbeluh kal kam muat ukur nande beru Karo nakku. Gelah janana ersada kal arihndu kerina. Ertoto kita gelah ersada arih-arihndu kerina nakku. Sehat-sehat. Bage pe man turangku Sebayang mergana, selamat jalan turangku, ningku. Kami pe tadingkenndu i jenda kerina sehat. E makana bage kal ngenca aku beluh ngerana. Bujur. Kami pe Tarigan mergana turut ngataken berduka cita man bandu kerina keluarga Sebayang mergana. Bengkila selama enda siidah kami, labo kurang kompak kam kerina anak beru kami ndahi kami Tarigan mergana. Jadi bengkila sekalenda urak bilangndu sada. Jadi jenda nari ku pudi pe arapen kami man impal kami bage pe bibi kami, sada-sadalah arihndu kerina bengkila, gelahna ula teridah bengkila enda lanai i rumah. E makana aturna pe ndai memang kami nterem reh erkiteken situasi kondisi Covid enda bengkila. Jadi harap maklum kam kerina, kami pe labo min ndai bagenda merusna Tarigan mergana reh ku jenda. Erkiteken situasi kondisi enda me, apai kakakndu i Kota Medan gundari enggo reh kelekna Covid enda. Jadi erbanca cemas, was-was reh kelekna siakap labo apa bage. Jadi tujuken kami man bibi kami ras impal kami, sada-sada arihndu bi, bage pe impal enda me rupana erkiteken bengkila enggo ngadap ku Dibata, sada-sada arihndu kerina ras turangndu e agi gelahna kena pe tetap banci ncidahken keluarga si bagi peraten Dibata. Aku pe labo nggedang sangerana, si bareh ngenca. Bujur. Punggun si ermorah ate. I ja bas wari si rebih reh me telpon bebere kami si Yahmin man kami, man Kela i tengah jabunta, ngatakenca bebere kami, Sebayang mergana enggo lawes ngadap ku Dibata. Tuhu-tuhu tersenget kal kami. I ja kal kekelengen bebere kami nandangi kami. Mamina ras kalimbubuna kerina i rumah Kabanjahe. La kal enggo teridah megau-gauna bebere kami. Kela kami Sebayang mergana la megau-gau. Ai maka bagem Rita bebere mamina. Aminna gia enggo lawes Sebayang mergana e nakku. Ula kal pagi berat nahendu ertengkah ku rumah Kabanjahe nakku. Uga nge nikur dalan sisada bage atendu. Ai ula kal bage nakku teman mamina. Tuhu-tuhu adi lawes temanta nakku. Getem tuhu-tuhu kal pusuhta. Erkite-kiteken aku pe enggo leben kunanami bage si nanamindu genduari. E maka nakku jengok menda nakku Rabun, adi enggo lawes bapanta nakku, terbeluh kam medukur mamakndu. Kai pe ningen kerinana i bas kelawesen bebere kami enda, ate mamakndu e nge si getemna kal nakku. E maka kam pe sianglah ayondu kerina anak kami, terang ayondu, gelah mamakndu e pe ula atena ndelai natap kam kerina. Ula kam si rubat-rubat persada arihndu kerina anakku. Telu kam tadingken bebere enda anakna. Si enda ula kam erban masalah i tengah-tengah jabundu ya. Perlu mamakndu e kesehatan i bas penadingken bapakndu nakku. E maka bagem nakku Rita, enggom tuhu cukup itambarindu bebere kami enda. Enggo Enggo ndekah ia mulih-ulih ku rumah sakit, Rita. Si enda anakku enggo seh perpadanna, tambar enggo me gelarna sitambarken, asa pemetehta enggo sidalanken. Tapi adi enggo erlebuh Tuhan Dibata, lanai lit dalanta nagangi, nak. Lanai lit dalanta ertahan. E maka arah toto-tota nari enda sipeseh man Tuhan. Maka tetap berekenNa paguh kesehatan man banta. Mejuah-juah kita kerina tadingkenna. Sehat kam, nak, ya. Jadi bagem kata i bas aku nari, bagem nde kata berkat kami rumah Kabanjeh nari. Lako mereken kata pengapul man bandu, Rita, gelah sehat kal bebere kami, tadingken kela kami ndai ate kami, nak. Sehat kam, nak, ya. Bagem kata bas aku nari, erkiteken nterem kami i jenda tedis mamandu ras mamindu, peganci-ganci kami mereken kata pergegeh man bandu. Bujur. I bas gelar puang kalimbubu, erkiteken si erkimbang. Jadi, sini kelengi kami, kam anak beru kami Purba mergana, terlebih-lebih kam anak beru menteri kami, Sebayang mergana si Rulo. I bas nangki-nangki matawari enda, pulung kita i bas ingan enda. Lako ndungi peradaten kelawesen bebere kami semua. Jadi, mone kita nterem 11. Jadi, bagem man bandu kam bebere kami si Rita. Enda me kegeluhen aku. Enda me kegeluhen si arus idalani. La man ukuren kal, tapi dalani. Bage ia. Jadi, terbeluh kam rukur, gelah ula sakit. Enda ia. Terbeluh rukur, gelah ula sakit. Sakit kam kari, ate kempu e mesui. Nah, jadi tatap kempu e kerina. Tatap kempu e kerina, gelah kam gegeh. Nterem kam cimbangen. Nterem kal senina semena nai. La lit kai pe alang abat. Jadi, man bandu kam kempu kami Rabun, i bas kelawesen bapandu nakku, tuhu kam nguda denga. Tapi, i bas kelawesen bapandu e, ya, kamu harus bertanggung jawab penuh. Ya, jadi harus kam belajar. Harus belajar, harus terbeluh, nterem bapandu si man pengurunndu. Ula mbiar. Ugalah pagi kubahan bapa la i rumah atendu, aku nguda denga atendu. Ula mbiar. Nterem bapandu nina bulangndu si jadi pengurunndu. Aku je kam erpengurun. Gelah kam meter megegeh, meter beluh. Jadi, kelengi nandaindu, tutus ate. Jadi, bage berita, kerna kelawesen semua, tugas ras tanggung jawabndu enggo ilaksanakenndu semaksimal mungkin. Sitik nari kal ngenca tading tanggung jawabndu. I bas ndungi peradaten wari sendah, enda nari ngenca tanggung jawabndu nandang ia. Jadi, i bas kelawasenna, ulanai ruga pamin, sebab enggom kerina idalani, enggom kuh usaha. Jadi enggo kin terjeng je ngenca, barang si jemput. Jadi, bagem, man bandu kam bebere kami si Lina pe, amin gia kam pagi enggo mulih ku Jakarta, tetap berekenndu semangat man seninandu. Ya, enda me tugasta. I jenda me kita sikeleng-kelengen. Cidahken keleng atendu nandangi seninandu. Enggo gia kam pagi mulih ku Jakarta, tetap hubungi ia, tetap bereken penghiburen. Jadi, bage pe man bebere kami Yahmin, i bas kelawesen selihndu nakku, enda tambah nge tanggung jawabndu. Tambah tanggung jawabndu nandangi beberendu e, perhatiken ia. Bimbing beberendu si dilaki si diberu. Memang kam pe man bimbingen denga, tapi bage enda me kegeluhen. Dalanna kam gegeh ka pe. Jadi, laksanaken tugas tanggung jawabndu nandangi beberendu kerina. Alu bage turangndu pe lampas megegeh. Jadi bagem Sebayang mergana kerina. I bas kerehen kami, ate lagi bagi susurandu. Ula ermorah-morah. Ula sangkut ukurndu. Tambah kejuah-juahen man bandu kerina. Tambah kesengapen nandangi kempu si tadingken bebere kami semua enda. Jadi bagem semua, selamat jalan anakku. Tadingken dola dagingndu nandangi kempu. Ula morah-morah semua. Selamat beristirahat. Beristirahatlah dengan damai dan tenang. Mejuah-juah. Kempu itadingkenndu, sangap ia ncari. Seh pagi-pagi susurana kerina. Bagenda me toto kami. I bas kurang lebihna, ersentabi kami man banta kerinana. Bujur. Tambahindu, nak. Patut denga sikataken bujur man Tuhan. I ja kin enggo kita pepulungna i jenda, maka lit kita i bas mejuah-juah. I jenda ning kami man bandu bebere kami, kuakap ndai enggo melala me nehken kata pengapul nandangi kam. I je bas sada enda lanai beluh aku gedang kal ngatakenca, sada ningku man bandu ning kami, makana enggo gia lawes bebere kami, ersadalah kam kerina ras kempu-kempu kami enda. Bage pe man bandu nakku Yahmin, bebere mamana. Makana bagi kata mamandu enda, tulihkenlah pagi tuangndu e. Ras nande Rita. Ersada kam, mengotehndu. Ersadalah kam, ula kam bage mungkin akap kami maka enggo malem, idah kami kam ersada kerina. Megah kal akap kami. Jadi, kata kami, adi si enggo lawes bebere kami enda, ulanai kal jadi tangkelenndu, kamlah pesehat man bandu. Bagem kata kami, Tuhan tetap si masu-masu kam kerinana, gelah kam sehat. Deh, aku bage katangku. Kalimbubu kami, apai pe kam la erndobah, bage ka pe puang kami. Pertama-tama, sikataken bujur man Dibata, enggo kita banci pulung i bas rumah enda. E mekapken erdandanken senina kami semua enggo lawes ngadap man Dibata. Ras pe mindo maap kami man bandu kerinana. Engkai kin maka bagenda ban acara i rumah? Engkai maka la kujambur atendu? Si enda kerina perban situasi si gundari, situasi si la memungkinkan. Si enda mindo maap kami man bandu kerina kalimbubu kami, apai pe kam erndobah, terlebih-lebih kam puang kami. I bas kelawesen senina kami, enggo cidahkenndu, uga ukurndu muli, enggo kam reh ku ingan enda, enggo sabarkenndu waktundu, si enda bujur ning kami man Dibata. Ertoto kami man Dibata, maka Ia la ras mulih man bandu kerina. BerekenNa rejeki si simpar, bage pe kesehaten si mpunuh kerina man bandu. Man kam kalimbubu kami, enggo pe senina kami nana i rumah, lit dahin-dahinndu, tenahkenlah kami, kami senina semua enda nterem, Sebayang mergana nterem. Enda kai maka la nterem, perban situasi si gundari, kerina si Gunggung nari la ia pang reh ku jenda. Enggo si informasiken kerinana, ras ia pe ngatakenca situasi la kami banci reh, cukup kena saja si Medan kena lah ndungica nina. Jadi em kalimbubu kami, bage pe ku puang, lit dahinndu, ula kam erbiar-biar. Kami anak berundu, si Siap roh kerinana. Ras-ras kita arih-arih, uga muat si mehuli, uga muat si mecile, uga si buat si metengteng. Ras-ras kita usur arih-arih. Jadi, bagem senina semua, kai nari nge ningku man kalimbubu Tenang. Nalai lit belas-belasku. Adi kunin, kalimbubu te perteremna roh dak doko. Kurang terem kuakap kita. Tapi sida. Mindo maaf kita man kalimbubuta. Memang kurang tunggung siakap pe. Adi dahin bagenda biasa bas kita. Tapi perban enda situasi. Man kam kalimbubu kami. Mindo maaf kami man bandu. Jadi em kalimbubu kami. Kam pe ula mbiar-mbiar. Ja kam tuhu si la payo, katakenndu man kami. Maka kami pe beluh. Uga erban si mehuli usur. Jadi bagem kalimbubu kami, bujur ras mejuah-juah. Tuhan si masu-masu kita kerinana. Bujur. Terima kasih. Da tedis si mewakili runggun GBKP Pasar Pitu. Jadi enda kami mindo maaf perban melala seturuhna rusur banci si reh, tapi kami ngenca si mewakilisa perban situasita bagenda sekalenda. Jadi ja, kami pe sengget, sebab laba lenga pernah begi kami mama enda sakit. Jadi, nande Rizky jam 2 ari si lewat, jam 11 malam menghubungi kami, janah lenga iangkat kami, jadi pepagina maka kami teh. Jadi kami pe sengget, perban mama enda labo pernah sakit selama enda. Jadi kami pe, kami turut erceda ate man kerina keluarga, gelah kam pe tetap kuat i bas megegeh i bas Tuhan, walaupun situasi ntah pe melala perbeben si alami tengah-tengah keluarga enda, tapi kiranya lah serahkenlah kerina man Dibata, gelah kai pe persoalan i bas tengah-tengah keluarga banci teratasi. Masalah kematian memang adalah sebuah misteri. Labo banci ise pe meteh kita digan idilo Dibata. Jadi enda memang rencana si terbaik man Dibata, mama enda enggo ras Dibata. Jadi enda ngenca kata kami, mbera-mbera keluarga banci megegeh ku pudi wari. Bujur. Mengucapkan turut berduka cita kepada teman kami, Septianus Bayang, beserta bibi, dan beserta kakak juga. Dan di sini pun saya, selain mewakili teman sekolah, saya mewakili teman rekan satu kerja bersama bayak semua Sebayang di Medan Jaya Simalem. Di sini saya mewakili sebagai rekan kerja juga. Untuk Rabun, Bibi, dan kakak, sabar-sabar kam menghadapinya. Buat Rabun, jaga Bibi ini, Bun. Jadi, cuman inilah yang kami bisa sampaikan. Kiranya Tuhan menyertai kita. Bujur. Enda, kakakku, enda kerina enggo Dibata ngatursa kerna kelawesen abang. Aku pe erbi kakak, setuhu sengget kal aku, Kak. La kal sedekah enda teh kami sakit abang. Tiba-tiba enggo berita, dat kami erbi kakakku. Ue, Kak. Kuat kam ya, Kak. Kita jenda tetangga, siajar-ajaren, sitolong-tolongen kita, kakakku. Ue, Kak. Ue. Ue, Kak. Bagem, Kak. Ue, Kak. kerina temanndu, Bang. Selamat jalan.